Cylch Meithrin Tremadog, Gogledd-orllewin. Mae Cylch Meithrin Tremadog yn gylch arbennig, gan fod y staff yn rhoi cymaint o brofiadau amrywiol i'r plant. Un o'r profiadau yma yw cael mynd i wersi nofio'n wythnosol. Maen nhw newid y dyrnod bob tymor mwyn sicrhau bod pob plentyn sydd ar lyfrau'r cylch yn cael y cyfle. Yna, ar ôl y wers, mae'r plant yn cael cyfle i fwynhau byrbrid yn y caffi cyn cael dod nôl ar y bws cyhoeddus. Mae'r cylch yn manteisio ar bob cyfle i fynd allan i'r gymuned. Enghraifft, ar ddiwrnod y llyfr, fe aeth pawb i wario eu talebau llyfrau i'r siop lyfrau leol. Ac fel rhan o ymgyrch godi arian rhywbeth neis i de, fe goginiodd y plant gacen yn y cylch, ac yna cynnal stondin yn gwerthu paned a chacen neu ffrwyth yn siop Hughes Grey, gan godi arian i'r cylch. Mae'r cylch yn gwneud defnydd o Neighbourly, sy'n darparu bwyd am ddim gan siop Lidl. Mae'r bwyd yma'n galluogi'r cylch i wneud byrbrid am ddim i'r plant ac i goginio bwyd blasus yn y cylch. Mae unrhyw fwyd dros ben yn cael ei rannu gyda rhieni'r cylch neu wneud bwyd i'r henoed. Mae'r berthynas yn wych gyda'r ysgol leol, gan ymuno yn rhai o'r dathliadau. Enghraifft, cael cinio nadolig gyda phlant yr ysgol ac ymuno mewn gorymdaeth dydd gwyldewi drwy'r pentre. Caiff plant y cylch gyfleoedd cyson i fod tu allan yn yr ysgol goedwig, sydd ar agor drwy'r flwyddyn beth bynnag yw'r tywydd. Yn y sesiynau yn y goedwig, mae'r plant yn cael cyfle i ymestyn eu sgiliau corfforol wrth redeg drwy'r cae, bod yn greadigol wrth wneud celf, chwarae gyda'r deinosoriaid yn y tywod, dringo'r coed a neidio i lawr, siglo ar y siglen, canu, mwynhau helpu i goginio malws melys ar y tân. Ac wrth gwrs, mae Dewin a Doti yn mwynhau ymuno yn yr hwyl. Mae'r staff yn frwdfrydig ac angerddol iawn, ac yn ymrwymo i ddatblygu hunain drwy fynd ar gyrsiau'n aml, ac mae'r arweinydd ar fin gorffen ei chwrs lefel 3 mewn cymhwyster ysgol goedwig. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Tremadog.